Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Wisnu Asukur. Di video kali ini, saya akan mencuci bekas bungkusan kopi sebagai bahan untuk membuat kerajinan tangan. Dan buat kalian yang baru bergabung di channel ini, jangan ragu, langsung saja klik tombol subscribe yang ada di bawah, karena di channel ini saya akan membahas tentang cara membuat kerajinan tangan. Dan yuk kita peduli lingkungan dengan cara mengurangi penggunaan plastik. Karena dengan begitu kita turut andil untuk menyelamatkan lingkungan.
Sekian video untuk kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.